สวัสดีเพื่อนๆ เพื่อนกำลังติดตาม BEnglish วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง pronunciation ก็คือการออกเสียงคำภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง วันนี้จะมาเริ่มจากคำศัพท์กลุ่มที่ใกล้ตัวเรา ก็คือผักและผลไม้ มาดูกันสิว่าคำเหล่านี้เราออกถูกต้องสักกี่คำ และที่เราต้องแก้ไขมีอีกกี่คำ เพื่อเพิ่มความท้าทาย งั้นเราจะให้เพื่อนๆลองเดาด้วยว่าผักและผลไม้ชนิดนั้นคืออะไร มาลองดูกัน ถ้าอยากออกเสียงคำเหล่านี้ให้ถูกต้อง ขั้นตอนการฝึกง่ายๆเลยก็คือ listen ตั้งใจฟัง แล้วก็ repeat ออกเสียงตาม listen and repeat listen and repeat เริ่มกันเลย It's a bright yellow fruit with very sour juice. They grow on trees in warm countries. Keyword อยู่ที่ bright yellow เหลืองสว่าง sour juice มีน้ำที่ออกรสชาติเปรี้ยว เหลืองเปรี้ยวอะไรเอ่ย นั่นคือ lemon ออกเสียงตาม lemon อีกครั้งหนึ่ง lemon It's a green fruit that tastes like a lemon. They grow on trees in tropical countries. Keyword คือเขียว taste like รสชาติเหมือนกับ lemon ชัดมากมันคือ lime ออกเสียงตาม lime อีกครั้งหนึ่ง lime It's a large round vegetable that has a hard white center surrounded by green leaves. Large round ทั้งกลมและใหญ่ hard white center ตรงกลางสีขาวแข็งล้อมรอบด้วย surrounded green leaves ใบสีเขียวนั่นคือ cauliflower ออกเสียงตาม cauliflower อีกครั้งหนึ่ง cauliflower It's a round juicy fruit with a thick orange colored skin round กลม juicy มันแบบเต็มไปด้วยน้ำ thick หนา skin เปลือกมีเปลือกสีส้มหนามีน้ำเยอะโอ้โหชัดมากเลยมันคือส้ม orange ออกเสียงตาม orange อีกครั้งหนึ่ง orange They are Chinese fruit which have white flesh and large stones inside and a pinkish brown skin. White flesh เนื้อสีขาว large stones inside มีเม็ดใหญ่ข้างใน pinkish brown skin มีเปลือกสีชมพูน้ำตาลนั่นคือ lychee ออกเสียงตาม lychee อีกครั้งหนึ่งlychee It's a vegetable with large green leaves eaten uncooked in salads. Large green leaves มีใบสีเขียวใบใหญ่ eaten uncooked in salads ส่วนใหญ่เราจะพบเจอใบเนี้ยในสลัดผักนั้นคือ lettuce ออกเสียงตาม lettuce อีกครั้งหนึ่ง lettuce It's a type of melon that is round and has yellow or green skin and sweet orange flesh round มีทรงกลม yellow or green skin เปลือกสีเขียวหรือสีเหลือง sweet orange flesh ตัวเนื้อสีส้มมีรสชาติหวานผลไม้นั่นคือ cantaloupe ออกเสียงตาม cantaloupe อีกครั้งหนึ่ง cantaloupe It's a round vegetable with a brown skin that grows underground. It has many white layers on its inside, which have a strong, sharp smell and taste. Round vegetable กลม brown skin เปลือกสีน้ำตาล white layers strong, sharp smell and taste มีหลายๆชั้นสีขาวๆข้างใน
รสชาติแล้วกลิ่นนี่ค่อนข้างฉุนนั่นคือ onion ออกเสียงตาม onion อีกครั้งหนึ่ง onion It's a fruit with brown hairy skin and green flesh brown hairy skin เปลือกมีขนสีน้ำตาล green flesh เนื้อสีเขียวทายสิผลไม้นี่คือ kiwi ออกเสียงตาม kiwi อีกครั้งหนึ่ง kiwi They're long curved fruit with yellow skins long curved ยาวและมีส่วนโค้ง yellow skin เปลือกสีเหลืองผลไม้นั่นคือ banana ออกเสียงตาม banana อีกครั้งหนึ่ง banana pear-shaped vegetable with hard skins and large stones which are usually eaten raw pear-shaped จะมีรูปทรงเหมือนลูกแพร hard skins เปลือกจะไม่นิ่ม large stones มีเม็ดใหญ่ eaten raw กินแบบดิบคือ avocado ออกเสียงตาม avocado อีกครั้งหนึ่ง avocado ถ้าดูแล้วชอบมากนะกดติดตามกดไลค์กด subscribe กด share to all your friends